Warga ada-ada aja ya. Mengapa sih ya kalau gue nyari kerjaan buat anak gua? Apa nganggur udah lama, inilah pakai diprotes gua. Macem-macem aja warga. Oke, ada acara ngadain demo lagi sono kemari, sono kemari. Cuman pada kompak banget mau nyuruh anak gue biar kagak kerja, suruh nganggur aja terus kali ya. Bener-bener dah warga dah. Sosmed rame ini, ah, berita anak gua mulu. Kagak ada habis-habisnya. Waduh, Pak RT lagi santai bener ini. Nah, emangnya lu ngeliat gua lagi ngapain kalau kagak lagi santai? Lagi ngapain emang? Ini gua lagi ngeliat di sosmed nih. Roma-romanya lagi ngebahas anak gua mulu. Mentang-mentang anak gua cariin kerjaan sama gua. Pas gua taruh di kelurahan dia. Eh enggak, bagian admin. Romannya warga kagak pada terima. Lah emang apa? Lah anak gua kan masih di bawah umur, baru 20 tahun. Lah kalau ada orang dalam mah bisa Pak RT. Lah kuan dah, makanya ini kemarin gua telepon tuh. Eh enggak, orang kelurahan wakil lurah gua telepon. Gua suruh masukin anak gua kerja. Eh warga pada demo. Lah emang apa? Lah apa anak gua di bawah umur. Ilah sampai bakar ban itu demo. Kan bisa dipalsuin KTP-nya. Lah ilah ilah udah semua segala cara gua sampai sekolahnya gua tekin dikit jadi S1 S2. Bisa kayak gitu? Lah bisa tetep aja warga tahu kalau anak gua mah lulusan SMP. Emang netizen sekarang udah pada pinter Pak RT. Emang udah buat pintar kali ya. Emang Pak RT sebelah mana ini? Hmm. Lah lu kemarin ikut demo kan lu, demoin anak gua? Hah? Lah, bilang aja lu ini sama gua lu, gua tau banget lu. Lu nyuruh nganggur dulu anak gua. Hah? Dia nggak ada kerjaannya. Nah, tuh salah satu warga yang kurang asem tuh lagunya. Orang-orang julid. Iya, itu dia. Teman-teman anak gua di bawah umur kagak boleh naik pisan anak-anak gua. Emang mau dinaikin kemana sih? Lah itu dia, gua juga bingung mau naikin pohon jambu apa pohon mangga ini. Lagi mau bercanda aja. Iyalah loh, gua lagi kesal-kesal sama sedih ini. Astagfirullahaladzim, RT ngedumel bae dari tadi. Nah ini ngapa lagi dia orang nih? Lu udah pada ngedumel tas tek nih, tek. Tuh, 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 tuh. Iya. Biar kagak ngedumel. Aku gua lagi kesel aja warga gak boleh seneng sama anak gua. Emang apa? Itu anak gua kan mau gua masukin ke kelurahan, cuma masih di bawah umur. Nah, terus? Lah maksud gua biar dia kerja gitu, biar kagak ada pengangguran namanya di rumah gua. Terus? Lah kagak pada terima, warga pada demo. Lah ya digabrukin aja kalian. Apanya digabrukin? Itu ban-bannya pada. Apaan dong dibakar-bakar semua sama warga? Ah, Buannya. ah, Udah rujak dulu, rujak. rujak dulu dah gua dah. Iya. Dulu dah. Ah, kesal aja. Lu rujak dong. Ini rujak dulu, rujak. Ah, iyalah. Udah disiapin ini. Kalau gitu mau rujak dulu dah kita dah ya. Heeh. Iyalah. Makasih ya saudara-saudaraku atau teman-temanku sekalian telah menonton video Aye. Jangan lupa subscribe, like, and share agar video ini berkembang, biar kita sama-sama berkembang dah. Makasih ya.